Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Pada video kali ini, kami akan mengulas mengenai beberapa tipe pemelihara semut rangrang -rang berdasarkan tujuannya. Dengan pembahasan seperti ini, kami harapkan bisa menjadi acuan bagi peternak semut rangrang pemula yang masih bingung atau belum menetapkan tujuan dalam memelihara semut rangrang. Selain itu, kami juga berharap setelah menonton video ini, para peternak semut rangrang pemula lebih terarah dalam berternak semut rangrang, sehingga semua yang dilakukan lebih terpola dan sistematis tidak asal memelihara semut saja tanpa tujuan yang jelas. Kami telah merangkum setidaknya ada empat tipe pemelihara semut rangrang yang kami ketahui. Setelah menonton video ini, Anda bisa mengetahui termasuk dalam kategori yang manakah Anda saat ini dan nantinya bisa Anda tuliskan di kolom komentar untuk saling berbagi dengan sesama peternak semut rangrang pemula yang lain. Bagi Anda yang mengetahui kriteria lain selain yang kami sebutkan dalam video ini nantinya, kami persilahkan untuk menambahkannya. Baiklah, Langsung saja kita mulai dari pemelihara semut rangrang -rang tipe yang pertama. Tipe pemelihara semut rangrang -rang yang pertama adalah penghobi semut rangrang. -rang. Dalam kategori ini, pemelihara semut rangrang -rang bertujuan untuk mendapatkan hiburan atau untuk bersenang-senang saja. Tentunya, mereka tidak memikirkan akan hasil, atau dengan kata lain, mereka ini tidak akan memikirkan pemanenan kroto karena tidak bertujuan bisnis atau mendapatkan uang. Mereka biasanya akan memelihara semut dalam jumlah yang kecil hanya dengan menggunakan media test tube atau sebuah toples atau beberapa toples saja mungkin sudah bisa mencukupi kebutuhan mereka sesuai dengan tujuan awal ada juga dari penghobi semut rangrang ini yang memelihara di dalam terarium. Biasanya Penghobi semut rangrang -rang ini tidak menargetkan seberapa cepat koloni semut rangrang -rang yang dipeliharanya bisa berkembang biak, karena yang terpenting dari mereka adalah sebuah hiburan yang menyenangkan. Tipe pemelihara semut rangrang -rang yang kedua adalah ilmuwan peneliti semut rangrang. -rang. Pada kategori ini, media dan banyaknya semut rangrang -rang yang dipelihara rata-rata hampir sama dengan kriteria pertama atau penghobi semut rangrang. -rang. Mereka akan mengutamakan hasil penelitian ilmiah dan bukan bertujuan untuk memanen krotonya. Sayangnya, sampai dengan hari ini kami belum menemukan ilmuwan peneliti semut rangrang di Indonesia yang serius melakukan penelitian secara intensif untuk tujuan kemajuan peternakan semut rangrang bahkan dari kalangan akademis pun banyak yang datang kepada kami hanya sekedar melakukan observasi ringan pada kandang peternakan semut rang rang kami untuk tujuan tugas akhir saja Peternak semut rangrang seangkatan dengan kami yang telah memulai berternak semut rangrang sejak kurang lebih 10 tahun yang lalu telah bekerja keras untuk bisa mandiri dalam hal keilmuan berternak semut rangrang karena minimnya referensi dan literatur yang tersedia tentang cara berternak semut rangrang. Tipe pemelihara semut rangrang yang ketiga adalah penjual bibit semut rangrang pada kategori ini, mereka bertujuan untuk mendapatkan keuntungan dari hasil penjualan semut kepada peternak semut rangrang. -rang. Pada awal kami memulai budidaya semut rangrang, -rang, kami juga membeli semut rangrang -rang media toples dengan harga dua kali lipat dibandingkan dengan harga pasaran saat ini karena memang saat itu belum banyak penyedia bibit semut rangrang. -rang. Pab pemelihara semut rangrang -rang yang keempat adalah peternak semut rangrang -rang dengan tujuan bisnis untuk mendapatkan uang dari hasil pemanenan larva krotonya. Ada beberapa juga peternak kategori ini yang merangkap sebagai penyedia atau penjual bibit semut rangrang -rang juga pada kategori ini tentunya dituntut harus memiliki pengetahuan berternak semut rangrang dan modal yang memadai. Jika tidak menguasai ilmu tentang berternak semut rangrang dengan baik, bisa saja mengalami kegagalan dalam berternak semut rangrang. Bahkan ada yang karena gagal kemudian mengklaim bahwa semut rangrang tidak bisa diternakkan. Selain itu, bagi Anda yang baru saja memulai berternak semut rangrang -rang, akan lebih baik jika terus memperdalam ilmu tentang berternak semut rangrang -rang, agar peternakan semut rangrang -rang Anda bisa berhasil sesuai yang diharapkan. Dan apabila Anda saat ini masih memelihara koloni semut rangrang -rang, dalam jumlah yang sedikit, kami sarankan untuk tidak berharap hasil panen terlebih dahulu tidak perlu terlalu jauh untuk membayangkan bisa memanen krotonya akan lebih baik jika Anda fokus pada pengembangan koloni semut rangrang yang Anda pelihara terlebih dahulu dan tidak melakukan pemanenan Apabila koloni semut rangrang yang Anda pelihara sudah banyak, mungkin Anda bisa mempertimbangkan untuk pemanenan larva kroto dan memperoleh hasil dari peternakan semut rangrang. Peternak yang memulai berternak semut rangrang dalam jumlah yang banyak akan lebih cepat untuk bisa memanen kroto dan mendapatkan hasil keuntungan darinya. Tentunya ini dilakukan oleh peternak yang memang menyiapkan modal besar dan yakin akan keberhasilan dalam berternak semut rangrang -rang dengan didukung oleh skill dan pengetahuan yang memadai. Untuk Anda peternak semut rangrang -rang pemula, mulai sekarang tetapkanlah pilihan dan tujuan Anda dalam berternak semut rangrang. -rang. Jika Anda ingin mendapatkan hasil yang banyak, tentu saja Anda harus memelihara koloni semut rangrang -rang dalam jumlah yang banyak juga. Jika Anda memelihara koloni semut rangrang -rang dalam jumlah yang sedikit, anggaplah Anda sebagai penghobi atau pemelihara semut rangrang -rang yang sedang mempelajari ilmu tentang berternak semut rangrang -rang dengan cara learning by doing. Seiring berjalannya waktu, koloni semut rangrang -rang Anda akan berkembang biak menjadi banyak dan Anda bisa menuai hasil dari jerih payah Anda selama ini. Kesimpulannya, untuk Anda pemelihara semut rangrang -rang, tetapkanlah tujuan Anda saat ini dan akan tertuju kemana arah peternakan semut rangrang -rang Anda agar tidak merugi di kemudian hari. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Mohon maaf bila ada kesalahan. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.